Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Naimbangan sa pagkakasat, matay-dayaw ti Apo, tanak ko yung mat, iti dahi tinga gundaway, ayan, lamiis mo ti parbangon, iso nga, thank you Lord, naaddan tayo ti gundaway manan nga, nakaturog iti nasaya at kinakariing, nga daan orag sak ka iti puso dat, kasayaatan launay kakabsat, nga iti panagring tayo iti dahi tinga gundaway, kat padayawan tayo ti Apo, kat awisin kayo nga magipagpaset, babaan, iti panagadal tayo iti sasaw ti Apo, manipod iti dahi tinga programa, Tiagsapan at nuan itinamnama manipod Lunes. Aging gana iti Biyernes, iti dating estasyon 1143 DZMR Santiago City. Dinaragsa ka mang kapkablao kada kayo, iti Aldao, iti Webes, Lawrence Salazar. No lagipek, bukod ko nagasasan. May sak nga nanumukit nakabuyak. Agserbiyak, tingget ka baela. Agsiputa, ti Diyos tinang pili kaniya. Awalan siya mo, apasayatan. Nung agserbi, ti Diyos na mangisalakan. Ited namin, nga pagkaragsakan. Tapno biyagak, nga nasa liwanwan. Napatek, sagot ti Diyos kaniya. Inted na ngawan may bayad. Sana kun nga makasupapag. Siya ramiden, agdali na edad. Mabaybayak, datumang na trabaho. Ambisyon ko sang tumeng kaskaso. Pinanawa na batek ko'y biyag ko. Nagtulugak pagayatan tiyapo. Kabayatan panagsabi yan kwa na. Ususarek talang tunga inted na. Maragsakan nga daragati na marsua. Tangmok nga ipategti sagot na. Amen. Matay-dayaw iti Apo, amok na ipatag, iti sagot na. Kanya iti sagot mo kamsat, pasapor mo ipatag mo dita. Pusarang para iti dayaw iti Apo. Well, iti libro iti Salmo, Kapitulo 5, una aging gana iti 12, kuna nakamsat, bingga mo Apo ti asod ko, timudang dagiti balikas ko, ipangag mo kadi, o arik ken Diyos ko, iti panagdawat ko iti tulong mo, agkararagak ken ka o Apo, mangag mo iti timot ko iti bigat, no sumingising iti init, agkararagak, ket urayek, iti sungbat mo kanyak, pura na, sana ka Diyos, bueno saan ka a Diyos, amang maragsakan iti kinakilo, di mo ipalubos ng adda agaramit, iti kinadakas, awan lugar dagiti natangsit iti ayan mo, nakaguram amin nga agaramit iti kinadakas, nadaalam dagiti na naulbod o Apo, kit umsiyam iti narungsot ken manalilaw, ngam gapo iti naindaklan nga ayat mo,
Makastrekak iti balay mo, makapagdaydayawak iti templo ana santuan, ket agrukbabak asiraraem iti sangwanam. Dala na ko apo nga garamid iti pagayatam, agsipud ta ado dagiti kabusor ko. Iturungnak amagna iti dalan mo, iti sao dagiti kabusor ko saan ang mapagtalkan. Tila mangdadael iti inda tartarigagayan, kasla sinilukat at anam iti ngiwat da, nalamuyot ngem binig apan nga lilaw iti sauda. Diyos ko ukumom ken dusaem ida. Digiti ko mapanggap da iti pakadadaelan da iti imatang mo pagtalawom ida gapo iti adu abasol da ken iti panangbusor da ken ka ngem agrag ko amin ang agtalag iti panalaknib mo. Mabalinda latta iti agkanta iti rag-o sa laknibam dagiti agayat ken ka tagapuken ka masarakan da iti pudno aragsak. Verse 12, bendisyon mo apo dagiti agtulnog ken ka kesla kalasag iti ayat mo amang sa laknib kadakwada. Madaydayaw iti apo kadagiti nga sa una kabsat nga intay binasa manan iti daytoy nga gundaway kakabsat. Aya, amok na kasi magmamano kada kayo kabsat. We know, amo tayo. No inya ti kay nga sawan iti the favor. Aya. Ngayon no maawatan tayo iti kay nga sawan iti favor kakabsat. We know asi, we know we know tulong wala ta gid dunga nga maadaan tayo iti panakaammo no kasat nga makita kin maipakita dayto iti sabali. Iti sao ngamin nga asi when the favor ket napili dagiti Bible translators nga excuse me nga kasatgan nga sa uti Hebrew word nga dadi nga ratson kanada kay na sa wan namay ayat ragsak wenno rag-o panangawat ya nasayaat nga gandat iti kay papanan iti sao nga asi wenno favor iti English kabsat ket may nga banag nga inaramid mo gapo iti nasayaat nga gandat nga adda ken ka ket saan kitdi nga gapo iti kayat mo iti mangsubad. Aya, nya pay datikit nainggayman kuna na nainggayman nga trigagay. Kababalin nga isal salumina kinatan-ok nga ramid. Yan ay dumduma nga kinaimbag. Anyang garti kabsat ti makita kin maadal tayo kadaytoy. Iti sa baling nga sao nga mabalin nga usaran tayo iti asi ket jet kuna nga parabor. Aya, ammo tayo kakabsat nga manipod iti sao iti Dios. Saan tayo nga mabirukan wenno masapol iti parabor agsipod ta daytoy ket libre nga ipaay iti Dios kada tayo. Daytoy ket may nga sagot ket gapu ta sagot saan nga mabayadan wenno magatadan. Aya ket gapu iti parabor may nga libre nga sagot manipod iti Dios ket iti parabor ket asi saan tayo garod nga magatadan iti asi. Adu kada tayo ti mamati nga intuno dumawat tayo iti may nga banag iti Dios agdaw-dawat tayo nga kanayon iti favor iti Dios. Aya aramidin na gapu ta daytoy ket nasayaat nga gandat wenno panggap na kada tayo. Ngem intuno kakabsat dumawat tayo iti favor na iti panagbiag tayo wenno iti kasasaad nga adda kada tayo adu kada tayo iti saan nga makaawat no anya iti dawdawaten tayo. Dito ti kinapudno no adu kakabsat aya adu ti mabasa tayo iti daan nga tulag nga nakapadas iti asi wenno favor iti Dios uray no saan da nga dinawat. Marigan ko man ni Daniel, ayan, ni Abraham, sino pa ni Noah. Adda mo iti specific nga dimbawat ket naawat da iti kayat da as ni Jacob, ni Jacob, ni Moises, ni Ruth, ni Himaya. Kaya ket naawat da amin nga dinawat da ket tarigagayan da agsipud ta adda iti nagpadaan da when adati nagpapadaan da amin. Aya, anya daytoy kakabsat nga nagpapadaan da manipud ti sao ni Daniel iti kapitulo 9 ken 13 adda nga sinapul da iti asi iti Dios kunana babaan iti panagtalikod da kadag iti basbasol da ken iti panagtulnog da iti kinapudno. Pudno na unay kakabsat nga masarakan tayo iti Biblia no anya iti pakita iti Dios nga asi kada tayo intuno agtulnog tayo ken mamati tayo ken kuana adu iti favor kakabsat intuno sumurot tayo ken agtulnog tayo iti Dios. Iti binasa tayo nga manipod iti may kalimang salmo kakabsat versikulo 12 bendisyonam o apo dagiti agtulnog ken ka kasla kalasag iti ayat mo amang sa laknib kadakwada. Ket kinunana pay kakabsat iti may kawalupulok ket upat nga kapitulo iti salmo verse 10 chapter 12 imbag iti may sang aldaw akadak iti templom ngem iti sang aribong aldaw iti sabali adisok.
Kaya ko ti agbantay iti ruangan iti balay iti Dios ngem agtaeng iti balay dagiti managdakdakas. Di verse 11 ko na o Apo a Dios mi, arig mo iti init a kalasag, mangipaay ka iti parabor ken dayaw. Di mo ipaidam iti nasaya at abanag ka dagiti agaramid iti naimbag ken di verse 12 ko na Apo, man nakamalin amin nasagot iti nagasat iti tao, nagtalagken ka. Mabalin damagin kanya po na pastor, sa anak mo nga nalintag, managbasolak mo nga tao, iti amin nga tiyempo, kasad no, garod nga, makaawat iti data asi, favor, when parabor iti Diyos, mabaling nga sarita, umagas na kamsat. Sige kita iti Diyos, kadag iti puso tayo kakamsat. Amo na tibo-tibo tayo, amo na iti panggap na. Ay, panggap tayo. Kat no, nalintag ti adda dagiti puso tayo, ipaay na iti parabor. Ipaay na iti asi ken kakamsat. Kasi tinaramid iti Diyos kadagiti Israelita iti Isaiah kapitulo 27 bersikulo 10 hanggang iti 12. Nalaylay ken natukutukol dagiti sanga dagiti kayo ket alaan dagiti babae apang pangsungrod da. Gaputa awan iti naawat dagiti tattao saan to akasyan ida iti Dios ana barswa kadakwada ket dinanto paraburan ida. Ngem inkarimot laeng iti Dios nga intuno indrugida nga bigbigan ken ayat tindamanen isuna kunana iti Isaiah 60 chapter 60 verse 9 to 11 kuna iti Apo iti Jerusalem tarim to dagiti ganggan na iti bukod da ket agserbidan to ken kakadagiti arida dinusa ka gapo iti pungtot ko ngem ita parabor ken kaasyan ka kuna isong iti favor kakabsat iti asi parabor mabalin nga magunod mabalin mat nga mapukaw dayta into na agtulnog tayo iti Apo ay ket masarakan tayo ngem into na agdisobey tayo iti Apo ay ket talaga nga mapukaw dayta. Dito iti masarakan tayo iti biyag ng Samuel kakabsat. Kas may samot nga ubig. Adda nga nagbiyag isuna iti sa pamamaraan po ng ating Panginoon. Iti una sa 1 Samuel kapitulo 2 bersikulo 27 aging gana iti 25 aging gana iti 27 kuna na bayat iti dadakkel ni Samuel imad adda iti panakaitan-ok iti matang ni Yahweh ken iti tao. Aya, saan nga nagbayag imadayo isuna iti panangidalan iti Dios ket ijay nga napadasan na iti panakaupay ken panakapaay. Aya. Ninamnaman na nga mabalin na nga isubli iti napukaw nga asi iti Dios ken kuana. Yung aditi disadvantage na kakabsat. Aya nga iti maminsan naranasan mo tinagado nga favor iti Apo. Adda lang iti maysa nga nga sinungbatan gaputa adda mo ti condition iti Apo. Kaya umalis ka na. Kaya nagpasugnot ka kinyanan. No. Nagpasugnat ka kinyanan kiti inaramid mo iso kalauna nakita mo yung sarili mo ni awmutan awmut ti blessing and awmut ti kastuyan ang kumarik na ti presence ti Apo haan ka kabsat dagiti kararagtay adda ti pagkisumo tiyempo na tanusong batan na kakabsat antay nga agpauyo kabsat iti iti na tiyempo nga umay iti parabor iti Dios adu iti mabasa tayo met aya adu ti makita tayo adu ti mabasa tayo iti Biblia nga dagiti nga parabor umay kada tayo aya intuno ko na intuno dagiti words nga makikita diyan nga kunana pangaasim kaasyan nak di ba dagiti duma no maikariak nga maparaburan ipaayan nak iti kaasim basarakan nak kuma iti kaasim kim among kani kabsat uray saan mon nga dawaton dayta nga parabor iti Dios nalpasan nga impakita na iti nakakaskas daw nga parabor na iti tunggal may sa kadatayo iti impaay na iti bugbugtong anak na ni Apo Jesus iti naindaklan nga pakitaan iti parabor iti asi iti Dios kadatay kakabsat. Kaslaawan ka di, imariknam, kaslaawan ka di, iti parabol, nga makitam ken ka, umura ti amin sa pulam ni Jesus. Adda nga nakasagana iti Dios nga magipaay iti asi. Adda iti Dios kanayon nga nakasagana nga mangipaay iti parabor, iti tunggal maysa kadatay kakabsat. Saan tayo man nga marikna, nga kanayon nga maparparaburan tayo, ngayon ibaga ken kakabsat. Napnupno ka iti bendisyon ken parabor itaga po ken ni Kristo kakabsat. Ket iti amin nga tiempo ti sa dino man nga lugar aya nawaya tayo nga umasdeg iti trono na. Haan tayo kuma kapoy mampanaw iti presensya iti Apo. Katunggal may sa amok ken mamati a kakabsat kaya tayo amin iti asi kaya tayo iti favor kaya tayo iti parabor
nga nagapo iti Apo, ti kondisyon kakabsat, hindi ho tayo aalis sa kanyang presensya. Anyaman ti paglamlabasam, anyaman iti pagdaldalanam ayatek nga kakabsat, haan mo ka di, nga pagpanawan iti panagserbi, iti Apo, taday ta kakabsat, iti mangipaay king ka, iti bangar, iti biyag, mangpasalunat ken ka, iti biyag kakabsat. Aya, among ka di kabsat nga mabalin mo mat nga tuladan, iti panangipakita iti Diyos, iti asikin parabor na kadatayo. Yeah. Numampay, daduma, panunutin ka kabsat, saan nga maikari? Hantay ko maikari nga kasyan na. Yung ipakpakita na lakta, iti asikin, awan iti namnamaan nga maisubanda. Ipakpakita iti asiga po kay Kristo kakabsat. No anya kumadagi favor nga naalatay iti Apo. No anya kumadagi blessing nga naalatay kuma. Mabalintay yung nga i-extend iti blessing iti sa bali. May isa nga banag kakabsat nga na-approve ko. Aya, iti naglablabas nga aldaw. One, adda iti pasyente may, dakil ti pagkagastusan may kakabsat. Ngayon ito no, adda iti dumawat, iti isang kamasit ng blessing, ket available, hanak kagkagkag kabsat, gaputa amok. Aya, nga no itid mo dayta blessing mo, adda mo tlaang iti kasukat na dayta. Aya, haaman nga dayjay kwarta, no kas parigan kwartaman, iti impabulod mo, adda iti salunat nga ipaay iti Apo. Aya, adda iti kapya nga ipaay iti Apo ken ka, in return doon sa binigay mo sa iyong tao. Kasi dyan yung bendisyon iti Apo. Nung nagtid ka iti favor, iti sa balik ka kapsat. Sabi natin, blessing. Ayaw ka ipaay ng tuda di ka sa pulam. Mabalin siguro nga haan nga kwarta in return, itid na matlang kinyam iti Apo. Ngam da di kapya nga birbiru kang kakapsat. Kaya diyan ka makaturturog, iti manong nga lasaw tayo may isang aldaw. Kahit na ipaay ken ka, may isang bendisyon di ka kapsat. Ang runaan na iti sa lunat mo. Kapsat, agyaman ka iti Diyos tang kagsakit na dagat favor, dahil nakat blessing nga nagapo ken ka. So nga ipakitang kumamot iti asim nga nagapo ken Kristo iti sa balik ka kapsat. Ay iti nga kapsat, mabalin mo nga maawat iti asiken parabor iti Dios, ita nga iti daytoy nga gundaway. Iti siya sino man nga namang nangawat ken ni Kristo, addang siraragsak iti Dios nga mangawat kada tayo nga daan iti rag-o. Aglaplapusanan iti bendisyon nga ipaay na kada tayo gapo ken Kristo. Ket iti karit ko ken iti daytoy nga kanito kapsat. Kastamot kuma iti ramidon tayo manipod iti daytoy aldaw. Palubusan tayo nga malapunos iti parabor iti Dios kada tayo iti inaldaw-aldaw ket agbalin tayo nga bendisyon iti sa bali. Numarikrik-nam nga kayat mo nga extended blessing mo kada iti tao nga agkasapulan, why not? Hamo nga lapudan ka kapsat kada itahan lang nga dahito ti opening, iti panang bendisyon mo ka. Panunutom laangan, nakapag-share ka, naglantarik na, nakatulong ka pa in return. Kaya, adda iti nakasagana nga favor, blessing keng kakalsat. Antay nga agkad-kad nga tumulong. Kaya ka nagiging agkasapulan, no? Dati agkasapulan. Ano adda nagiging agkasapulan kakabsat. Gaputa dagiti nga favor nga adda ken ka, nagapo amin iti Apo. Masapol umat nga i-bless iti sa bali para iti dayaw, para iti gloria iti Dios, maday dayaw iti Apo. Karon malubusan tayo nga malapunos iti parabor iti Dios kada tayo, iti inaldaw-aldaw ket agbalin tayo nga blessing iti sa bali, maday dayaw iti Apo. Alaway iti daytoy nga gundaway daw atak man nga agtawad tayo ket agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios ni amami nga nainlangitan, madaydayaw ka Apo. Sika iti Dios nga manangaasi, sika iti Dios nga managparabor. Pudno launay Apo Dios, nga iti asim ken bendisyon mo, umanay nga isu iti pagbiagan mi iti naldaw-aldaw. Bigbigin mi Apo, no awan iti parabor mo, awan iti pigsami, no saan mi Apo Dios nga ma-honor, saan mi nga ma-recognize. Dagiti babasit nga banag ipapaay mo kada kami, iti binigat. Lord, agyaman kami. Basit man winudakkel nga bendisyon. Kaya ipapaay mo kada kami, anyan Apo Dios. Anyan nga nagragsak kami, O Lord God. Uwan Apo ang paramidan mi noowan ka. Iti naldaw-aldaw, dagiti angas may susuot mi, dagiti makmakan mi Apo. Lord, dumahami nga ma-recognize nga nagapuken ka. Actually, dahil ta amin kit bendisyon nga nagapuken ka.
Wala uri pa ikaragiti nga tiyempo, Apo, tultuloy pa ilaing ti parabor mo. Ag tultuloy nga marikrik nami, Apo Diyos, ti ayat mo, ken iti presensya mo, Lord God. Agyaman kami, Apo, ti ayat nga impahay mo kada kami, kat saan nga mabilang, saan nga mabayadan, haan nga marukod, Apo, kiyaman kami, na saan mo nga kinita. Iti pagkurangan mi. Agyaman kami, Apo Diyos, na adu nga asim kada kami, O Lord God. Adu nga favor nga ure, adu iti nagbasulan mi, O Lord God. Kaya magyaman kami, da iti may kadwa nga gundaway nga awaten na kami, O Lord God. Anda, Apo Diyos, iti tiyempo nga agbabawi kami, awaten iti panagbabawi mi, Apo. Stamot, Apo, nga agyaman kami, kadag iti kapadasan, ngayon ka mapagpadasan. Nababaon da kita nga kapadasan iti biyag, Apo, ijay nga dumakdaktil kami, ijay, Apo Diyos, nga mapaspasayaat, ijay nga mununag iti pamati miken ka. Agyaman kami kadag iti karim, Apong, iti tiyempo nga mapadas kami, kat di na kami baybayan, kat liplipatan, adda nga kanayon dito ti asin kin ayat mo, Apo. Adda nga kanayon iti siba iti tiyempo, nakasla saan min, Apo, nga kaya, kadag iti tiyempo nga, agladingit kami gapo iti pasamak iti biyag, Apo. Giyaman kami, Apo, nadda ka nga mangliwliwa, Apo. Kada kami. Kada iti saksakit nga mabalin mi, Apo. Dagiti saksakit nga adda, kada kami iti dayto nga gundaway, Apo. Kabailam nga mayawayaan, kabailam nga agasan amin dagitoy, Apo Dios, gababaan itinagan mo. Uwan, Apo Dios, awan iti mabaling nga maikarimi, mang subad, iti adu nga parabor mo, adu nga favor mo, kada kami nusan, iti naindaklan nga panagyaman mi, naindaklan nga panagdaydayaw mi, naindaklan, Apo, nga panagserbi mi ken ka. Kada iti kitabsat mi, Apo, nga addaman iti anayin na, addaman, Apo Dios, dagiti prayer request na iti dayto nga gundaway nga hantay nga mabasa nga Apo ti tarigagay da. Sikaman, Apo Dios, iti pagkamangan mi iti dayto nga gundaway. Waya-waya apan manipot iti dagita nakadalitan da, Apo Dios, nga sakit, Apo, itinagan ni Jesus. Burakam man dagita, Apo Dios, nga rikriknagan da iti dayto nga ganito. Ket ipahay mo kadakwada iti salunat, O Apo. Hallelujah. Panay dayaw ka, Apo Dios. Bigbigan mi nga si kapailaan, dito kalaingan nga doktor mi, kinaindaklan nga mangwaya-waya, manipod ka dagitang nakabaludan da nga sakit. Una po, giyaman kami tagtultuloy nga panakarekrik nami, Apo Dios. Iti presensyam, iti dayting aldaw, kat ipayan na kami iti balegi, iti dayting agmalam. Kastamot, Apong itidam ka na kami iti puso. Tipus-puso mi iti managayat nga puso tat no ti kasta, Apo, deta nga favor nga ayat ket mabalimi mong ited ipaay iti sabali, Apo. Giyaman kami, Apo, iti adu nga parabor mo, agyaman kami iti adu nga kinaimbag mo, O Lord God. Bendisyonam kada dagiti nga listeners, O Lord God, dagiti dati live streaming iti dayto nga gundaway, Apo Dios, nga madamang agbuy-buya aywanam tulungam ida, Apo Dios, arakupom kanyaman, Apo, nga pagdaldalanan dayto nga ganito. Kada dayto siba iti radyo dayto iti dayto nga gundaway, pabilgam ida iti panagserbi, Apo Dios. Lord, anyaman dagiti pakapupayan dayto nga gundaway, itinagan ni Jesus dakdakkel kang nga Dios, nga mabalin, Apo Dios, nga pagkamangan dayto nga tiyempo. Maray dayaw ka, Lord, agyaman kami iti dayto nga gundaway, iti dayto nga sapa. Kukumaming iti gloria amin nga dayaw ken panagyaman, itinagan ni Jesus dawatan nga amin dagitoy. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
agabam, Jai Gusti Calvario. Parabur mo Apo, parabur mo panakaisalakan ko. Parabur mo Apo, parabur mo na balay gingabyak ko. Alawen kakabsat, agyaban tayo, iti daytang kanta Parabur mo Apo. Ayan. Tawan ti sa baling nga tarigagay ko, iti daytang aldaw, no di iti maparparaburan tayo. Ayan, may paay ka na tayo, iti pabor, iti Apo, iti daytang gundaway. Dayaw iti Apo, kahit kung magkablaon, na kayo aming gadumdumig kadagisip-siba iti radyo da iti daytang nga aldaw. Ayan, iti aming masukisok na, daytang nga lugar. Ating istasyon tayo na imbang hagsapa tayo kakabsat. Well, nakikita tayo man ito nabigyan tigas timot lang oras. Hindi dating istasyon 1143 DZMR. At yung anak tayong kakabsat yung Apo, Lawrence Salazar na ibangal daw 80 Webes. Kung dasin nga balurin tiyag Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinam